Í málstofunni Menntun og skemmtun, sagnadansar, rímur og ævintýri, þá munum við fást við alþýðubókmenntir frá síðum miðöldum og fram á síðari aldir. Það er að segja sagnadansa, mismunandi gerðir eða tilbrigði texta og skráningu. Við munum svona skoða og velta fyrir okkur hvernig textar lifa í hefðinni, bæði í sagnahefðinni sjálfri og þá líka í svona skriftarhefðinni, hvernig það breytast frá einum manni til annars. Þátttakendur málstofunnar auk mín eru 3 doktorsnemar í íslenskum bókmenntum. Ingibjörg Eyþórsdóttir, hún mun tala sagnadansa með áherslu á texta sem að fjalla ástir og ofbeldi og velta fyrir sér hlutverki slíkra texta í dansinum. Teresa Dröfn Njarðvík, hún mun fjalla Gormsögu gamla sem var þýdd yfir á íslensku á 17. öld og velta þá fyrir sér hverjir þýddu, hvernig þeir breyttu textanum í hver skipti og hvernig sagan þróast í hefðinni. Og Rómína Verð, hún mun líka velta fyrir sér skráningu sagna, það er að segja ævintýra og þá velta fyrir sér hverjir skráðu ævintýrin og voru það gamlir sagnaþulir eins og oft er haldið ómenntað alþýðufólk eða er hægt að setja þetta í tengsl við menntun og læsi á 19. öld. Nú að lokum þá mun ég kynna sagnagrunn yfir íslensk ævintýri og segja svolítið frá tilurðans og tilgangi og í lok málstofunnar þá mun ég líka opna gagnagrunnin og gera hann aðgengilegan almenningi og ásamt fundarstjóra sem er Guðrún Ingólfsdóttir þá vona ég bara að flestir þeir sem hafa áhuga á sögum, sagnamenningu, miðlun og skrásetningu sjá sér fært að mæta og hlusta á fyrirlestrana og taka þátt í umræðum.